Jurista Sérgio Quintas hateten sidadaun hotu bele hatama rekursu ba desizaun tribunál, maibé labele halo krime, tanba krime ne'e hamosu kazu foun. Jurista Sérgio Quintas hato'o deklarasaun ne'e relasiona ho kazu asidente tráfegu ne'ebé akontese iha Fomento 2 iha loron 13 fulan Marsu foin lalais ne'e, hodi rezulta matebian Giselma Maria Fátima lakon vida, maibé iha sesta ne'e Tribunál Primeira Instánsia Dili halo sumáriu ba kazu asidente tráfegu ne'e, no tribunál foti desizaun hodi fó pena prizaun tinan 3 ba arguidu sira, suspende ba tinan 4, no multa osan ho valór 5.000. Maibé família matebian la konkorda ho desizaun ne'e, hodi hamosu dezentendimentu iha Tribunál Primeira Instánsia Dili, hodi rezulta família husi arguidu nian hetan kanek. Tan ne'e Sérgio Quintas hateten, desizaun ne'e juís sira foti ne'e mai husi akuzasaun Ministériu Públiku nian. Tanba ne'e, bainhira família sira la konkorda ho desizaun ne'e, bele hatama rekursu hasoru tribunál, maibé labele hamosu fali krime foun. Ita haree ikus-ikus ne'e, ema protesta maka'as loos ba desizaun tribunál nian. Liuliu maka krime ida ne'ebé ho natureza krime omisídiu neglijénsia. Omisídiu neglijénsia ne'e previstu iha artigu 140 Kódigu Penál. Nia moldura pena ne'e tinan 4 ka multa. Ou karik ajente ne'e pratika omisídiu neglijénsia groseira, bele pena ne'e 5 anos. Juís bele foti moldura pena ne'e, labele liuhusi ne'e. Kuandu juís foti moldura pena ne'e liuhusi ne'e, entaun juís rasik viola ona lei. Ita haree, por ezemplu, iha kazu ida ne'ebé maka sita atensaun maka'as husi komunidade, liuliu omisídiu neglijénsia, ne'ebé maka parte família husi lezada dehan katak desizaun ida-ne'e ne'e la proporsionál no la adekuada i desfavorese ba sira. I sira maka tenke hatama rekursu, tanba ida-ne'e desizaun primeira instánsia, prosesu sei la'o hela. Ne'ebé sira mak tenke, primeiru, sira mak tenke halo rekursu ba iha tribunál ne'ebé aas liu para atu haree desizaun ida-ne'e ne'e. Defeza husi matebian Giselma Maria Fátima sei hatama rekursu hasoru desizaun tribunál nian, tanba família la konkorda ho desizaun ne'ebé juís sira foti ona. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.